Ассаламу Ӏалайкум! Салам-маршалла ду-кх шуьга, хьеший, махкахой, тилаусархой. Тахана вай кху хазачу суьйренца, кху хазачу арахь цхьаьнакхетар бахьана ду вай Нохчийн Республикан куьйгалхо волчу Кадыров Рамзан лаамца дӀахьочу, кегийрхой кхетош кхиорехь йолчу программица. КӀошкара а, гӀалин а культурин кхерчан белхахоша шаьш долчу Ӏамийначу кегийрхошна юкъахь къовсам а моттош дӀахьош йолчу кху «Синмехаллаш» аьлла цӀе йолчу проектехь. Ткъа тахана хӀара къовсам дӀабахьа вай цхьаьнакхетта ду. Нохчийн Республикан куьйгалхо волчу Кадыров Рамзана вина, кхиъна, Ӏаш, вехаш волчу исбаьхьанан хазачу куьцахь лаьттачу кху Хоса-Юьртахь. ТӀаккха вай таханлера къовсам ма кхузахь дӀахьур бу, кхузахь цуьнах долу диканиг схьаэца йиш хир ю-кх вай. ТӀаккха тахана вай кху Хоса-Юьртахь даьхкина хьошалгӀахь а хилчи, кхузахь веана Эдилов Роман ву, вайна Роман оха метте сцена тӀе схьакхойкхур ву-кх. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду массаьрга, хӀожа Ахьмад-Хьаьжа. Хьо марша вогӀийла, хьан суьйре дика хуьлда, хьеший шу марша догӀийла, вай тахана Курчалойский районехь ду Хоса-Юрт олучу юьртахь. Вайна ма-хаъара, Хоса-Юрт шегара шортта беркат даьлла хӀокху махкана юьрт ю. Кху юьртара вай шиъ паччахь ваьлла. ТӀаккха дуьххьара «Синмехаллаш» проект вайна ма-хаъара вай паччахь Рамзан Ахматовича юкъаяьккхина а ю, цуьнан бертаца дӀайоьдуш ю. Вай Курчалойский района тохка шолгӀа метта баьхкина республикехь. Вай хӀокху шарахь дакъа лоцуш ду. Цундела хӀара ша дерриге Ахьмад-Хьаьжин бертах ду. Жюри, шу Дала аьтто а бойла, Дала шун нийсо е, ницкъ, доьналла, хьуьналла лойла, хӀара беркате суьйре ю вайн, догӀу а ду вайн хьадогӀуш. Хожа Ахьмад-Хьаьжа, суна хьоьга дош дала лаарх, хьо вистхила лаар суна махкошна хьала. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи таӀала ва баракатухӀу. Хьеший дерриге марша догӀийла. Хожа Ахьмад, хьо а марша вогӀийла. Мехкан къаной, мехкан сий айдеш болуш болу Ӏилманчаш го суна хӀокху меттехь. Къинхетаме хила волчу Дала шу дахкар шен дуьхьа дойла. Къаьсттина хӀокху синмехаллех ала лаьа суна. ХӀара дуьххьара юкъаяьллачхьана дуьйна, сайн зама хилчахь, даиманна кхуьнга ладугӀуш, со волчу меттехь. Аша бечу белхе хьажа а хьожуш, хӀокхунна чӀогӀа тидаме хӀара эцна ву со. ХӀунда аьлчахь, оьздангалла йоцу къам къам дац. Къоман оьздангалла Ӏамош программа ю хӀара. Дела реза хила хӀара дага а деана, хӀара юкъе даьккхинчу вайн паччахьна, хьафизахӀуллахӀу таӀала, Дала Ӏалаш войла иза. Цул тӀаьхьа суна къаьсттина тахана мехала хета, хӀокху тхан юьрта чохь хӀара тахана аша дӀаяхьар тӀелаьцна хилар. Хьовсал, вайн кхетам дайша аьлла ду шуна: Ӏаламан хӀоттамехь хийцамаш хир бу, беркате долуш долу хӀума долалучу хенахь аьлла. Хьовсал хӀинца долу догӀане. ХӀинца схьахьаьжна малх. Таппал таделла Ӏалам. ХӀокху Ӏаламо беркате декъалдеш тӀеэцна-кх вай тахана. Къинхетаме хила волчу Дала тахана вай беш болуш болу болх вайн къона тӀаьхье, гӀиллакхехь, оьздангаллехь, ийманехь кхиаяр тӀехь йоккхуш йолу йоккха гӀурч хила хӀоттийла яра, Дала диканца вай кхиамаш совбахийла. ХӀинца шайн болх дӀахьоша. Хожа Ахьмад-Хьаьжа, Дела реза хила хьуна. Тахана тхуна доккха дозалла ду-кх. Тахана оха хӀокху меттехь дӀахьош болчу хӀокху къовсамехь дакъа лоцуш хьо хиларна. ТӀаккха хӀинца тахана хӀокху меттехь къовсам дӀабахьа баьхкина болу кӀошташкара кегийрхой, уьш муьлш бу, суна уьш бовзийта лаьа. Уьш бу Шуьйта кӀоштан культуран кхерчан белхахоша, шаьш долчу Ӏамийна схьабаьхкина кегийрхой а. Иштта ТӀехьа-Мартан кӀоштан культуран кхерчан белхахоша, шаьш долчу Ӏамийна схьабаьхкина кегийрхой а. Цара тахана хӀокху меттехь гойтун долчун мах а ду, Вай билгалбаьхна жюрин декъашхой бу, суна хӀинца церан цӀераш яха луур ду шуна. Поэт, публицист, яздархо Цуруев Шарип, Нохчийн ГӀалгӀайн Республикин халкъан артист Паскаев Рамзан, Нохчийн ГӀалгӀайн Республикин халкъан артист Темирхаджиев ГӀапур, Нохчийн Республикин халкъан артистка Амаева Маша, филологийн Ӏилманийн кандидат Джамбеков ШаӀрани. ТӀаккха цара тахана хӀокху меттехь баллаш айъеш, цара хадийна болу мах тӀаьхьалера билгалбоккхур бу соьца хӀара проект юкъахь дӀахьош схьайогӀуш йолчу Нохчийн Республикин хьакъ йолчу белхахочу Яндиева Хадижас. ТӀаккха вай таханлера къовсам дӀаболабале, кхуьнан цхьа номинаци ю-кх вайна хир йолуш, тӀетоьхна хан аьлла. Вай хӀинца дуьйна оцу тӀетоьхна хан аьлла йолчу оцу номинаци билгалбаьхна болу кегийрхой вай охьахежайчи, цара шайн куьйга говзаллица хӀокху метте къовсаме гайта деанарг вайнара къовсам чекхболлушехь, цара бинчу белхан а мах хадо атта хир ду, цундела суна хьалххе уьш а билгалбаьхна шайн-шайн меттигашка охьахежо лаар. Суна хьалха Шоьтан кӀоштара баьхкина болу кегийрхойх декъашхо схьакхойкху хӀокху метте юккъе, кху куьйга говзалла аьлла йолчу номинаци. ХӀокху меттехь жюрин декъашхошка, тахана хьовса баьхкина болчу хӀокху хьешашка а, иштта хӀокху юьртахошка а, айхьа хӀокху метте къовсамехь хьайн куьйга говзаллица гайта деанарг хӀун ду эр ду-кх ахь? Де дика а хуьйла шу, со Исаева Фариза а ю, со Шуьйтара а ю, Нихлора. Со хӀинца куьйга говзалла гайта еана ю, хӀинца вышивка ю ас лелош. Дала мукъ лахь, тахана айса йинарг гойтур ю-кх ас. Дала хӀара я чекхъяккха а ницкъ лахь. Дела реза хуьлда шу. Дела реза хуьлда. Шуна билгалъяьккхина догӀахь стол ю. Делахь а, эцу метте охьахиъна хьайн болх дӀаболо кийчам бер бу-кх ахь. Хазахетта малх бу вайн Делан къинхетамца. Вай тӀаьхье ТӀехьа-Мартан кӀоштара баьхкина болу кегийрхойх декъашхо схьакхойкху хӀокху метте юккъе, кху куьйга говзалла аьлла йолчу номинаци. Тахана хьайн куьйга говзаллица жюригара шайн тобанна лакхара баллаш яха а, иштта вай телехьовсархошна гайта а, хӀун корматалла гойтур ю ахь? Суьйре ду массеран а, со ТӀехьа-Мартан тӀера Мадина ю, ас тахана сайн куьйга говзалла гойтуш юргӀа гӀогӀур ду-кх. Баркалла, Дела реза хуьлда. Хьан стол юххера ю, эцу метте стол тӀе а яхана, хьайн куьйга говзаллица, хьайн корматаллаш гайта охьахуур ю-кх хьо. ТӀаккха вай хӀара таханлера кху къовсамехь хьалхара номинаци вайн нохчийн къоман кехат пондарца мукъам хазийтар аьлла ю. ХӀинца вай хьалха хӀокху метте юккъе Шоьтан кӀоштара баьхкина болу кегийрхой схьакхойкхур бу. Хьовсур ду-кх вай, вайна хазийта а, иштта жюригара шайн лакхара баллаш яха а, уьш хӀун мукъам бахьаш баьхкина хӀокху метте. Генарчу стигалахь лепа и седа санна сирла, нур къагош кхета дашо малх санна къегина, ламанах бух дуьйла шийла шовда санна цӀена а долуш, махка, вай халкъ маршо еш бехаш шотошкара, ассаламу Ӏалайкум аьлла салам-маршалла ду махкан ши турпалхо хиъначу Кхоси-Юрте а, махкахой шуьга а. Баркалла, Дела реза хила. ТӀаккха хӀинца вай тӀаьххье ТӀехьа-Мартан кӀоштара баьхкина болу кегийрхой схьакхойкхур бу метте юкъе. Хьовсур ду-кх вай жюригаршна лакхара баллашеха, вайна хазийта нохчийн кехат пондарца. Уьш хӀун муъам бахьаш баьхкина оха метте. Дашочу малхо къагийна, цӀеначу хӀавао Ӏабийна, авлияийн йозаллица, мискачу нехан доӀица. АллахӀ Дала ша ларйина йолчу ТӀехьа-Мартан кӀоштара даггара салам-маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Баркалла. Жюрин декъашхой, шуна цу шинне кӀоштара баьхкинчара хазийта беана болу мукъам ма хезира шуна. Хьалха Шуьйта кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша нохчийн кехат пондаршца мукъам хазийтира вайна. Цара хазийтинчу мукъаман мел мах хадош бу аша? 5, 4, 4, 5, 5. Баркалла, Дела реза хила. ТӀаьхье ТӀехьа-Мартан кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша вайна хазийта беана болу мукъам ма хези. Цара вайна хазийтинчу мукъаман мел мах хадош бу вай? 5, 5, 5, 5, 5. Баркалла, Дела реза хила. Рамзан, суна хьоьга хатта луур ду. Делахь оцу нохчийн мукъамах дерг тхуна чула мела алсам девзаш ву хьо. А ахьа 5, 4 аьлла, мах ма хадийнарг. Дуьйцур дарий ахьа, Шуьйта кӀоштара баьхкинчарна 4 балл, иштта ТӀехьа-Мартан кӀоштара баьхкинчарна 5 балл ялар бахьана хӀун дара? Цуьнан бахьана хӀун дара хьуна аьлча, Шуьйтара баьхкинчара лохуш йолу эшарш хаза яра, хьалхалера эшарш яра, кӀайдарий коч, ну, кхин ерш хьалхалера эшарш. Делахь церан и пӀелгаш лелора цхьа жимма доьхна дара. Текхаш лоькхура цара. Ну, шаьш мукъамаш хаза бара. Хаза лакха ма безза кхаа минотехь цара лакха а лекхира иза. Ну, делахь Ашхой-Мартанера баьхкинчара лекхарг а, цкъа делахь уьш 18 стаг вара, хазар дика дара, лакхара цӀена дара. Ӏаш волчо дӀаболийча, вукхара шен хеннахь тӀаьхьара бахар бора, цу тӀехь цара алсам болх бича санна хийтира суна, цундела хӀоттийра ас царна пхиъ. Баркалла, Рамзан. ТӀаккха хӀинца вайна тӀекхаьчна йолу номинаци «Нохчийн гӀиллакхаш» аьлла ю. Нохчийн къоман гӀиллакхаш гойтуш, тахана вай масал эца мегар долу цхьа дакъа гойтур ду-кх цара вайна хӀокху меттехь схьа. ТӀаккха хӀинца вай хьалха хӀокху метте юккъе я Шоьтан кӀоштара баьхкина болу кегийрхой схьакхойкхур бу, хьовсур ду-кх вай, масал эца а, иштта жюригара шайн лакхара баллаш яха а, уьш шу дахьаш баьхкина хӀокху метте. ХӀай стаг, хезий хьо? Хезаш ву, дукха дика хезаш ву. Схьавола хьайн хӀума кхалла, балха ваха хьела хьо. ДӀавогӀу оха Делан минотан. Ӏуьйре дика хуьлда хьан, дада. Дала езийла, Дела. Буьйса дӀа муха ели? Дика дӀаелира, алхьамдулиллахӀ. Нана, хьало ас гӀо ду. Яра хӀун ю ахь суна енарг? Вай, хьуна ма-беззара теза кӀалдо бина тӀо-берам бу. И кӀалд тиканара ю? Ю, вай юьртара эцнарг дӀаяьллера. ДӀаяккхара суна хьалхара. Ас масаза аьлла хьоьга кхача натуральный хила беза аьлла. Эцу вай юьртара хьелий лелочаьрца барт бой, цаьргара эца иза. Наха чул туьма ахь совнах делча, цара юхкар ма юй. ВаллахӀи, лур дара-кх туьма а, ши туьма а. ХӀинца вай юьртахь даьхни лело нах кӀезиг бу-кх. Хууш кхерзи ас. Уьш-м дац туьканара. ХӀан-хӀа. Хьан да тӀаккха? Ӏуьйре дика хуьлда, дада. Дала везийла. Буьйса дӀа муха елира, дада? Дика дӀаелира, алхьамдулиллахӀ. КӀант, хьо вахарий спортзале дӀаязвала? Делахь, дада, ваха-м вахара со. Делахь дог ма ца догӀу сан цига лела. Ва дог ца догӀу бохург хӀун къамел ду? Хьан дегӀан уггар пайде ерг ма ю лёгкий атлетика. Латох Ӏама лаьара суна, дада. Бои без правил. И бохург хӀун ду? Оцу кепара коьрта хӀума хӀиттича, цхьа а саг хир ма вац лартӀехь. Ва хьуна ца гина цара шайн вовшашка оцуш йолу батош? Лата ма Ӏама, вада Ӏама. И ду хьуна каро дерг. Дика ду, дада. Ахь бохург дийр ду ас. Мегаш хир ду, хьажа хьайн гӀуллакхе. ХӀун хилира оцу хьан ЕГЭх? Кечам бина ас, дада. Жимма хьалхе хьо ахь яла езачу хӀума хьааьлча, вай яла езачу хӀума дӀалур яра. ХӀинца ша дерриг адам эцу ахчанна тӀаьхьадирзина ма дай. ХӀан-хӀа, дада, цхьанна а хӀума яла ца оьшу, дика кечам бина ас, дӀалур ю ас Дала мукъалахь. И дика хир ду. И бакъдалахь дика хир ду. И дика йойла, дада. Дала езийла, малхбузне. Охьахаал дадин юххе. Дада, ахь суна ишколе дахьа ахча лур дуй? Вай, дера лур дуй. Наха шайн доьзална туьма лучу меттехь, дада шен йоӀана 10 туьма лур ду-кх. Дала сагӀа дойла, дада. Хьанал хийла. Малхбузне, хьо яхарий халхаяла Ӏама? Дера яхара, цигахь суна дика халхаяла а Ӏемина. Мел дика ду-кх и, да. ХӀинца ас шайна паргӀат хӀума кхалла, со балха дӀаваха хьело. Собар де, ахь чай стаг ца мал? ХӀан-хӀа, чай балха тӀехь мер ду ас. Дика ду тӀаккха, Дала некъ тоба. Некъ дика хийла, да. Дела реза хуьлда. Нана, хьайвола, цхьаьна чай мали вай? Бакъахь хир ду. Ахь ала ма олура, нана, доьзало цхьаьна хӀума кхаллар чӀогӀа деза ду олий. Куьйрий хӀусамнана Аминат чӀогӀа оьзда зуда яра. Шен хӀусамдена муьтӀахь, цо аьллачунна тӀехь яра и. Иштта ийманехь, оьзда доьзал кхиош бара цо. Шен хӀусамда даим цӀахь воцуш, балхахь велахь а. Бакъду, Куьйра-м шен амалехь стаг вара. Цуьнан дуьнене болу хьежамаш мелла а кхечу кепара бара. Куьйра, кегийчу нехан дов а даьлла, урс кхаьчна жима стаг валийна, операционни чу дӀакхойкху хьоь. Гергара нах буй кхинца? Гергара нах схьакхачаза бу. ХьалагӀаттахь, ца йоцуш вуьтур вац хьо цара. Гергара нах схьакхаьчча, цхьаъ дийр ду вай. Ма доккха хӀума ду яра. Куьйра, оцу урс кхетта валийначу кӀантана сайга дала гӀо ас дина. ТӀаккха? Проникающий, колотый ранение брюшной полости ю цунна. А хӀинца хӀун хьал ду цуьнгахь? Внутрибрюшное кровотечение ю, давление ю охьаюьйлуш. Сиха операци ца яхь, валарна кхерам бу-кх и кӀант. Окху чуьра йоӀ Москва деша яхийта гӀертара со. Цуьнан гӀуллакх окху интернет чохь сиха чекхдехкина дӀавогӀу со. Сихо ехьа, Куьйра, сихо ехьа, вон хьал ду-кх цуьнгахь. Дика ду. Сом ца делча, хьайн дега а хьожур волуш ма ваций хьо. ХӀа? Оцу кӀентан телефон йо, цуьнан гергарчу нахе дӀа а тухий, цхьа барт бехьа, и кӀант вала а ца волуьйтуш. И гуттар бакъахь хир ду-кх. Так, хӀокхахь дада ву, цо хӀун боху хьовсий вай? Вай, Мухьаммад ма ву телефон етташ, хӀокхара-м собар дийр дара. ДӀа ма йий хӀу. ХӀун ду? Сан кӀант? Ванах, яра хӀун ду? Мухьаммад? Лазийнарг сан кӀант ву? Мухьаммад! Куьйра, кхин вайгара гӀо ца хуьлуш, дӀавели-кх и. Муха дӀавели? Сан кӀант ма ву и, Муслим. Хьан кӀант? Куьйра. Делахь, Куьйра, сайн ницкъ кхочург дира ас. Дала ийман, собар лойла хьуна. Дала декъал войла и. Сан кӀант вац и велларг. Со ву. Я АллахӀ Дела, ас хӀун дийр ду? Сан велла дуьсийла хьо ахча. Ас динарг, ас динарг. Ӏоме махкахой, кегирхой, дешархой, дехар ду шуьга, муьлхха а дахаран некъ шаьш харжарх, бахамах, ахчанах Ӏеха а лой, мисканарг, гӀийланарг, шайгара гӀо оьшург дӀа ма татталаш. Куьйран метта вайх муьлхха а нисвала тарло шуна, бекхам боцуш дуьсуш хӀумма а дац шуна. Дала Шен сийлахьчу Къуръан чохь ма аьлла: шу вовшашца къинхетаме хилахь, Ша шуьца а къинхетаме хир ву. Баркалла, Дела реза хила. ХӀара дуьххьара синмехаллаш кхоллучу хенахь хьо юкъахь жюрин декъашхо вара. Тахана вай Нохчийн Республикан правительствехула йолчу, вайн оьздангалла ларъярехь вовшахтоьхначу кхеташонан председатель ву Берсанов Хож-Ахьмад. Хож-Ахьмад, суна хьоьга, вайн нохчийн къоман гӀиллакхах лаьцна, хьо вистхила алара суна, Хож-Ахьмад. БисмиллахӀиррахьманиррахьим. Уггар хьалха хӀокхуза дакъалоцуш мел волчунна, вай хьеший тӀеэцначу хӀокху хӀусамдайшна уггар хьалха сан цӀерхочунна Хож-Ахьмад-Хьаьжина баркалла а олуш ала лаьа суна сайн дош. Тахана хӀара де беркате хилар, вай паччахь беркате хилар, вайна схьагуш ду Ӏалам хӀоьттина хьелаш цкъа хьалха догӀа а деана, йо малх хьаьжжина серладалар дуьне. Дукха хӀуманна хьесап дан йиш йолуш, ойла йойтур йолуш хӀума ду иза. Ийман чохь воцург ийман чу валла, цхьа жимма тидам белахь, хьекъал, кхетам белахь, вайна хьехам бу иза. ХӀара синмехаллаш программа йолаеллачхьана дуьйна дӀа, кхунах вайна долуш долу беркат кхечу пачхьалкхашка дӀа а яхана, вайнахана дӀахезаш, дӀагуш хилар, хӀокху юха хӀокху махке сатесна, вайх масал оьцуш, шаьш арабаьккхина некъ шайгара ледарло яларна кхоьруш ларлуш хилар некъ, хӀокху синмехаллаш программе хьовсар бахьана долуш иза самабохуш, сакхтий долу хӀума ларлуш, иза беркат а билгалдаьлла вайна. Вайнехан мукъамаш, иллеш, эшарш, вай дайшкахь дуьйна схьадеанарг хам беш, пусар деш, иза лардеш, цуьнан сий деш, кхечу къаьмнашлахь йохкам болуш, и дӀахоьш хилар, дӀадоьдуш хилар билгало ю. Дала Массо а хӀуманна тӀехь паччахь Рамзан реза хин волчу агӀор, вай халкъ реза хин долчу агӀор, Дела ша реза хин волчу агӀор, Дала юьхькӀам болуш дӀадаха пурба а лойла вайна, хьекъал а лойла вайна. Дела реза хила, Хож-Ахьмад. ТӀаккха хӀинца вай ТӀехьа-Мартан кӀоштара баьхкина кегийрхой бу, вай нохчийн къоман шира гӀиллакхаш аьлла йолчу номинаци, шаьш хӀокху меттахь вайга масал эцийта, гайта деана долу гӀиллакх схьагайта кечбелла Ӏаш. Вай хӀинца хьовсур ду-кх жюригара шайна лакхара баллаш яхийта а, вайга масал эцийта а уьш хӀун дахьаш баьхкина. Цхьана хезачу юьртахь бехаш бара ХьавагӀера доьзал. Бераш кегий долуш, къизачу тӀамо тӀера да а вийна, шен доьзал кога тӀера хӀотто гӀерташ йоллура Хьава. Доьзал хьалакхиира, ши кӀант зуда а ялийна, воккхах волу кӀант Асхьаб шена а ваьлла, гӀалахь вехаш вара. Цхьана сарахь шаьш вовшахкхетта пхи шо кхаьчча, и даздан ваха дагадеанера Асхьабан. Шен хӀусамнене элира цо: «Хезий хьуна, суна хӀун дагадеана хаьа? Вайша тахана цхьаьна кхетта пхи шо кхаьчча, вайша цхьанхьа садоӀу дахаш ю дара техьа? ХӀокху пхеа шарахь цхьа де вайшинна а ца догӀу?» Делахь, ца хаьа суна. Хаий, ца хаий дан а дац, яло сиха кечлол, вай шийтта цхьанхьа садоӀу гӀур ду. Делахь, со-м тахана вай нана йолчу дахча хӀун дара те бохуш яра. Нана йолчохь-м кӀиран дийнахь хиллера вайша, ялахь сиха кечлой, вайша эцу дай кхерча доьду. Маржа, хьо нана. Ма деза а, доккха а дош ду хьо. И шен йолчунна ма ца хаьа цуьнан хӀумма. Ма пайда бац, ахь хӀуъа лелийча, ахь ехаш йолуш, цуьнан ца хьаьстина дог, ца белина бӀаьрг. ЦӀа и даг чуьра дӀа ца долу хьуна. Бакъду, цкъа мацца а хьо кхета цунах, амма тӀаьхьа хуьлу. Тахана вайн нана йина де ду, цунна совгӀат дар сан кечдина, цига дахийта вайша? АстагӀфируллахӀ. Ма карчий цо сан ойла. Ма ледарло ялийта ас сайх. Суна цкъа дагадеана хӀума ма дац цо дуьйцуш дерг. Маржа, шен нана ца хиларе терра йохийр ю-кх цо и гӀийла ойла. Хезий хьуна? Яло, сихонца кечло, вайшиъ нана йолчуьнга доьду. Марша догӀийла шу. Маршалла. Де дика дойла, хаза. Лелой, гӀуллакхаш далой хьоьга? ДӀайолу шу, муьсса хаза. Ба ахар. Де дика хуьлда, нана. Ваха, нана, ваха. Дала везийла. Ма гӀист хьал, ваха. Марша догӀийла шу. Маршалла хуьлда. ХӀун деш ю, нана? Могушалла ма ю? Дика, алхьамдулиллахӀ. Асхьаб, шу вайгахь хилла дукха хан ма яцара. Кхин хӀума-м дац цигахь. ХӀума а дац хьуна, нана. Сингаттаме цхьа а хӀума дац, йохий ма хьовзалахь, нана. Нана, тахана хьо йина де ду. Дала декъал йойла хьо, шорта могушалла йолуш, дуккха а ягӀа йойла хьо тхуна. Вай Дела мат, хӀара де-м хьанна дагадеанера? Мединас аллалц суна а ма ца деанера хӀара дага. Мат, суна доккха совгӀат ду-кх тахана иштта ийманехь, исламехь, бертахь шу хилар. Кхин совгӀаташ суна оьшуш а дац-кх. Дела реза хуьлда шуна, мат, чӀогӀа хазахийти суна шуьша тахана деана. Нана, замано кӀадйина хьо, гӀайгӀанаш тишйина хьо. Тхуна сагатдаро хеназа хьалха корта къажбина хьан. Хьо къанъелла бохург дац хьуна, нана. Делахь а, тхо даккхий хилла бохург ду хьуна. Тхо ийман чохь кхиадарна Дела реза хуьлда хьуна, нана. Тахана хьо йина де леррина вовшахкхетта вай кхузахь. Дала декъал йойла хьо, нана. Дала тхуна дуккха а яха йойла хьо, нана. Дела реза хуьлда шуна, Асхьаб, Дела реза хуьлда. Шен цу дийнахь самукъадалар юх-юха карла а дуьллуш лелаш йолу нана дуккха хан ялале метта юьжу, цу лазарах и дӀакхелха. ЛадугӀуш ву. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Хьо Асхьаб вуй? Ву, Дала мукъалахь. Со «Дайкхерч» цӀе йолу ресторан белхо ву хьуна. Тхан кхерчахь тховсенна, хьан а, хьан хӀусамненан а цӀарах билгалъяьккхина стол ю. Сан ваша, хьо галам ца ваьлла те? ХӀан-хӀа, ца ваьлла. Шу суьйре малх тӀера схьабелла ю. Ва. Мегар далахь, со дукха ца Ӏаш дӀанехьа волу шуна. Дика ду, Ӏадика. Ӏадика далийла. Делахь, кхин хан ца йолуш, гӀой хьажий со цигахь хӀун ду. Бехк ма биллахь. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. Делахь, шу белхалочо телефон тоьхна, сан цӀарах билгалъяьккхина цхьа стол ю аьлла, цунах хӀун ду хьажа веанера со. Хьо Асхьаб вуй? Ву. Таханлерчу суьйранна шуна билгалъяьккхина стол хӀара ю, хьоьга дӀало аьлла дитина цхьа кехат дара, и ас хӀинца хьадахьа, хьо вахахь паргӀат хила. Ва. Хьажал, хӀара кехат ду хьуна. Дела реза хуьлда. КӀант, хьуна Дела реза хуьлда, сан кӀеззиг хӀокху дуьнен чохь яхь кхийсинчу ханна сан дог эцарна. Цу дийнахь шу шиъ вовшах кхетта пхи шо кхаьчна хиллера. Суна-м и тӀаьхьо бен дага а ца деанера. Шайн самукъадаккха дан хиш йоллушехь, со леррина со йолчу даьхкина хиллера шу. Сайн Делан самукъа шу шинне а далийта, ас йинера шуна хӀара суьйре. АллахӀ Дала Шен камаьрша къинхетамах ма дохийла шу. Шортта ийман долуш, беркате доьзал кхуьийла шу. Дала бертахь дахар лойла шуна. Маржа хьан нана, хьо эхарт кийра йоьрш юй хууш а, тхан сингаттам хьайца хилла-кх хьан. Ма дукха хан ю-кх, нана, ахь со Ӏуьйранна гӀаттаваза. Хьайн довхачу, ховхачу куьйгашца ахь кечбина кхача ас бааза, ма дукха хан ю-кх, нана. Со вогӀуш ма-хиллара, юха а зерате веана хьо йолчу. Хьоьга сайн йоьхна ойланаш йийца, хуьлуш долу цатемаш, кху дуьнен чуьра сайн гӀайгӀа. Сан дохко вийлар хьоьга далхадо ас, нана, амма хьо дуьхьал йист ца хуьлу-кх. Хьан кхалхар бекхам санна диси суна. Хьо соьца ма дика яра-кх, со хьоьца ма дика ца хили-кх. Хьан хам ма кӀезиг хууш хилла-кх тхуна, нана. Оцу къизачу лазар ван лаца а лаьцна хьо кӀел йиссалц. Сайн цхьа жимма а цатам хилча, айса неӀ тӀееттар диц ца ло суна. Соьгара хӀун а даьлча а, эзар суна къинтӀера яллал чӀогӀа къинхетаме долу и хьан дог. ЦӀа ца дохош, со иттуза ваьлла веларх, нана. Ма дохко ваьлла-кх со. Сан дохко валар ма тӀаьхьа дисна-кх. Хьо яккха ма езаре къинтӀера ца яккхарна. КъинтӀера яллахь суна, нана. КъинтӀера яллахь. КъинтӀера яллахь, нана. Баркалла, Дела реза хуьлда. Жюрин декъашхой, шуна цу шинне кӀоштара баьхкинчара вайн нохчийн къоман шира гӀиллакхаш аьлла йолчу хӀокху номинаци гайта деанарг. Хьалха Шуьйта кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша, хӀокху метта юкъа а бевлла, дуккха а кхетаме сурт гайтира-кх вайна схьа. Цара гайтинчу цу суьртан а мел мах хадош бу аша? 5, 5, 5, 4, 5. ТӀехьа Мартан кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша вайн нохчийн къоман ширачу гӀиллакхех лаьцна сурт гайтира вайна. Цара гайтинчу цу суьртан а мел мах хадош бу аша? 5, 4, 4, 3, 4. Баркалла, Дела реза хуьлда. ТӀаккха, Шарип, 5, 4 дара-кх ахь шена айдинарг. Дуьйцур дарий ахь и цхьа балл къастар бахьана дара? Дера дуьйцур дара-кх, ма-дарра а дуьйцуш. Цкъа делахь шуьйтарчеран и хӀоттийна йолу сценка суна чӀогӀа кхиам хета. ХӀо вай синмерашкахь хӀиттош йолу сценкаш дукхахьолехь цхьа чӀогӀа ледара сюжеташ хуьлуш хуьлу, дукхахьолехь и чӀогӀа похӀма долуш бераш ду юкъахь. Делахь а цара и баллаш лакхара муха йогӀу аьлча, цхьа синхаамашна тӀеӀаткъам бан гӀерташ дац, чувстваш, эмоцеш царна тӀеӀаткъам бан гӀерташ, цхьаьна и вовшийн гергара йолу сюжеташ уьш, царах пайда а оьцуш, валарий, велхарий, дакъий бохуш, иштта озгӀонах и эксплуатировать беш, и бан синхаам бац. Иштта йогӀуш хуьлу, вуьшта кӀоргера чулацам болчу хуьлу. Делахь а уьш дика ловзарна, Иштта цара иштта дика къахьегарна али, иштта нисло вай, уьш профессиональный актёраш бозийла. Делахь а таханлера шуьйтарчара хӀоттийна сценка, суна хетарехь, говзалле актёраш бай, профессиональный театр санна, царна мелла герга яра аьлла хета суна, цкъа делахь а и коьрта турпалхо, цигахь верг коьрта турпалхо бохург дика ву бохург дац, кхин вон ву бохург дац, коьрта верг ву, и цхьа вуьйцуш верг, коьрта персонаж. Иза чӀогӀа психологически агӀор тоьшуьйтуш кхоьллина дара цуьнан васт. И стенна тӀехь ду аьлча, искусство кхиъ йоцучу заман чохь, литература кхиъ йоцучу заман чохь хуьлуш долу произведенеш дика кхиъ ца хилча, хӀара стаг вон ву, хӀара стаг дика ву али хуьлу, хӀара Ӏаьржа ву, хӀара кӀай ву али къастош хуьлу. Дахарехь иштта дац, адам чӀогӀа чолхе хӀума ю. Цара гайтина гона и стаг хӀо дахарера, вайн дахарера проблемаш ю вай юьйцуш ерш, юкъа йогӀуш ерш. ХӀун мегар ду, хӀун мегар дац, муха хила деза, муха хила ца деза. Вай тахана и гайтина аьлла адам нислур ду бохург дац, адам ойлане доккхур ду цо. Ойла йойтур ю цо, хӀунда аьлча и хӀоранах хьахдала йиш ю. И цхьа дуьйцуш дерг ойлане воккхуш, маьӀне хийтар суна дац, тоьшуьйтуш, ТӀехьа-Мартан тӀера баьхкинчара хӀоттийнарг а, и ненан сийлалла йийцина ца валлал лекхий ю, цхьа а шеко йоцуш. Амма суна дукха гӀеххьачул банальный хӀумаш хийтара цара юкъа пайда оьцуш. И дай кхерчий кхайкхар цхьаллиг цхьа тешош дацара, цхьа шеконе, хӀунда кхойкхуш ю ресторане, ша еллачул тӀаьхьа кехат даийтина. ТӀаккха и гуттар а дӀадолош елхарца, чекхъянгахь елхарца, хӀунда аьлча иза хьан син, дагана, эмоцешна тӀеӀаткъам бан гӀерташ йина приём ю иза, дац, сюжет яц, тӀаккха и ловзуш болчу берашна хала ду, сюжет ца хилча, дац, дерриге иза белхарций, тийжарций гайта гӀерта иза. Суна и бедаро хийтара, бакъдерг аьлча, вукхарца дуьйцуш, цхьа а шеко йоцуш. Но бакъ ду, церан дозар дика долу дела, шайн ницкъ кхочург дира цара, ша тема йолу дела, сийлалла, дикалла, ненан хазалла, уьш дерриге даржош, кхайкхош долу дела, диллина къастан и диъ. Иштта ду-кх ас суна хетарг. ТӀаккха, ШаӀрани, суна хьайна хетарг ахьа олийла лаарх. Шарип кхаччош мах хадий, суна и оцу шинна а кӀоштара баьхкинчара тхуна хьалха гайтина долу сурт, коьрта долу гӀалат ас цхьа бала охьаяккхар. И сценка йолалушшехь, и дан долийна къамел долалушшехь, ца тайра. Вай ахь хьакхайкхина, тахана а кхайкхира, масал эца нахана. И марздалийта, и хӀума дебо, чӀагӀдан, вай Ӏалашо, коьрта Ӏалашо иштта ю аьлла кхайкхира. ТӀаккха и хьалхарчеран и оцу тӀехь гӀалат дацара, оха шолгӀачеран и коште и кхаччалц эцна, оцу кхоъ ца диллича ца долу-кх бохуш ойла яра сан. Юкъа цхьа бала оцу кош тӀехь, тӀаьхьа кхиийна, маттахь, шен ненан кош тӀе хӀоттар вайн массарна тӀехь ду. Дена, нанна, и хӀума масал эца дика а дера, и дог цӀена воьлхуш санна а хийтира суна и. Иштта нисделира-кх иза. Баркалла. ХӀинца тӀекхаьчна йолу номинаци «Нохчийн шира хелхар» аьлла ю. ХӀинца вай цу шинне кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша вай нохчийн къоман цхьа шира хелхар, вай дог-ойла айба йолуьйтур йолуш, вай дог ловзуьйтур долуш хелхар гайта дезар ду-кх цу шинне кӀоштара баьхкинчара. А вай оьцучу масал оьцур ду, хадочара мах хадор бу-кх. Вай хьалха шоьтан кӀоштара баьхкина болу кегийрхой кхойкхур бу-кх метте юкъе. Ассаламу Ӏалайкум! Ва Ӏалайкум салам! Хьеший тӀеоьций аш? Вай дера оьций, хьеший доккха беркат ду. Хьадовлал чоь. Вало хьалха. ХӀун хьал ду? Могуш дуй? АлхьамдулиллахӀ, дика даха. Вайгахь дуй хӀумма, могуш лелий? Дика, алхьамдулиллахӀ. Хьеший, шу марша догӀийла. Лелий, салам-маршалла хуьлда. Кегий нах, хӀинца вай рогӀера бала кхин охьа а ца ховш, хьаша халха а воккхуш, хьеша боларе а хьовш болийча муха хеттара шуна? ДӀатохал вот, дӀалакхал пондар. Баркалла, Дела реза хила. А хӀинца вай тӀаьхье, ТӀехьа-Мартан кӀоштара баьхкина болу кегийрхой схьакхойкхур бу хӀокху метте юккъе. Хьовсур ду-кх вай, вай масал эца а, жуьрегарчарна лакхара баллаш яха а, уьш а хӀун хелхар дахьаш баьхкина хӀокху метте. Жуьрин дегӀашхой, шуна а цу шинне кӀоштара баьхкинчара хӀокху меттахь гайта деана долу хелхарг. ТӀаккха хьалха Шуьйтара баьхкинчу кегийрхоша хелхар гайтира вайна. Цара гайтинчу цу хелхара мел мах хадош бу аша? 5, 5, 5, 5, 5. Баркалла, тӀаьхье ТӀехьа-Мартан кӀоштара баьхкинчу кегийрхоша хелхар гайтира вайна. Цара гайтинчу цу хелхара мел мах хадош бу аша? 5, 5, 5, 4, 4. Баркалла. ГӀапур, ахьа 5, 4 аьлла мах бу хадийнарг. Дуьйцур дарий ахьа, ТӀехьа-Мартан кӀоштара баьхкинчарна и цхьа балл ахь тӀера дӀаяккхар бахьана хӀун дара? Шуьйта кӀоштара баьхкинчарна тӀера дӀаволлур ву со, хӀунда аьлча хӀокху вайн номинаци тӀехь яздина ду, хьаша тӀевеана, хьаша халхаваккхар кеп аьлла. Аса номинаци тӀехь яздина ду, и цхьаъ ду. ШолгӀа делахь, церан дуьххьара дӀадолош дина и хьаша халхаваккхар и кеп яра. ЙоӀ юкъа йолучу хенахь, и йоӀ иккхина юкъа а ца йолуш, цхьа ши шаг иштта меллаша яккха а яьккхина, тӀаккха халхаяла йолаелча. Иза йоӀ халхаялар, цуьнан оьзда хилар, цуьнан и кеп, и чӀогӀа хазахийтира суна. КхозлагӀа и кӀант халхаволучу хенахь, цо хӀоттош йолу кеп яра оцу йоӀана хьалха цхьа, тӀаккха и вай шира халхар юкъара долу хӀуманаш, уьш цуьнан алсамо дара. Цундела суна шуьйтахой и халхар суна хазахийтира. Суна бакъдерг аьлча, аса юкъахь ца товш хилларг цхьаъ дара, и хьеший тӀебаьхкинчу хенахь, аса тхьамдан мара оьккхуш волу иза, харцахь агӀор мара эккхар, и суна бакъдерг аьлча нийса ца хийтира. ТӀаккха аса халхар оценить дина. ШолгӀа, ТӀехьа-Мартан тӀера хьабаьхкина юкъабовлучу хенахь, юкъабовлар хаза ца хийтира суна. ХӀунда аьлча хьалха со жима волчу хенахь ловзаршка лелаш суна дагадогӀу, цхьа ловзар дӀадоьдуш лаьцна, хӀинца говр хьовзо еза олучохь, та, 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 и музыка лакхийта хьан юкъа бовлар, цхьа гӀийла дара-кх и юкъа бовлар. Аьлла, хьан юкъа ваьлла а валле, когаш хьалха а кхуьйсуш, дӀа юкъа иккхина кӀант дӀа халха вела, халха волуш лаьцна, тӀаьххье тӀе йоӀ, аса юкъара кхоьссина санна, хьан ара яла, халха яла йолаелла. Сценический хӀуманаш дукха долуш дара, цундела аса царна диъ делира. Баркалла, Дела реза хуьлда. ТӀаккха хӀинца вайна тӀекхаьчна йолу номинаци «Бусулба динан дозалла» аьлла ю. Бусулба дин хаздеш, Дала дика динчу нахах, шайхех, устазех, эвлияэх, Дела реза хуьлда царна, царах лаьцна дийцар дийца дезар ду-кх цара. Жюрин декъашхой, аша цара и дийцар хьадуьйцуш, цаьргахь йолу корматалла. Цара и дийцар шайга хьакховдаделли ца делли, цуьнан мах бу-кх аша хадор берг. Вай хьалха Шуьйта кӀоштара баьхкина болу кегийрхой оха метте юкъе схьакхойкхур бу. الحمد لله. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض، وله الحمد في الدنيا والآخرة، وهو الحكيم الخبير. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀинца ас шуна дуьйцур дерг Илсхан-Юьртара Хьажах лаьцна долу дийцар ду, Дала къайле тайойла цунна. Илсхан-Юьртара Хьажас, кхидӀа болчу эвлаяаша хӀокху дуьненахь баланаш дукха лайна хилла-кх цара. Хьажа дуьнен чу валар, цунна кхиар Илсхан-Юьртахь хилла. Оцу Илсхан-Юьртахь да Киший, ваша МуцӀий дӀа а воьллина, Ӏе а, ваха а, Дала шена оцу эртанах тоьхна йолу хан-зама яккха, эртана хьавеана хилла Хьажа, Дала къайле тайойла цунна. И цига хьавеана дукха хан ялале, шераш довлале, Хьажа, цунна ваша Мовсар махках ваккха яздина дуккха а аьрзнаш хилла, хӀоттийна лаьтташ кхел хилла. Хьажига хаьттина мурдаша: «Хьажа, хьо махках волуш хӀума бахара ахь? Хьо махках ваьлча, ахь тхуна тӀехь хӀун дита? Тхо хьанах дагадовла? Тхо хьанна тӀетовжа?» «Бераш, — элира Хьажас, Дала къайле тайойла цунна, — Делан шариӀат, пайхамаран суннат дуьту ша, ерийн оршот йуьту ша, Ӏалаллахь, Ӏулиллахь боху зикар дуьту ша шуна». ТӀаккха кхана ша махках волу аьлча, Хьажа шен доьзал набарна дӀатийначул тӀаьхьа Илсхан-Юрт вахара. Ша хьайна чохь вина, кхиийна, ша жамаӀат дукха латтийна Илсхан-Юрт, хьо марша Ӏайла. Тахана хьох ца ваьлча, ца волуш воьду ша махках ваьлла, Илсхан-Юрте а аьлла. Цигара дӀа, ша шен куьйга даккха а даьккхина, ша хьанал къахьоьгуш лелийначу Ирзе вахара. Хьо Ирзе лела а деш, хьуна тӀехь ялта кхиош, Деле пайхамар хьехош, Деле салам-маршалла хуьлда цунна, хьан йиъ маьӀӀехь охьахуьйш, хьо Ирзехь Дела дукха хьехийнера-кх ша. ХӀинца хьох ца ваьлча ца волу ша, аьлла, оцу Ирзонна Ӏадика а йина, буьйсанна шен доьзална тӀе хьавеача, кхиболчу ден-ненан доьзалш даарца, маларца буьзна а болуш, кӀелйиллина тӀетесна хӀума а йолуш, шен доьзал даарца там хилла буьзна а боцуш, маьӀ-маьӀӀехь набарна Ӏохкучу шен доьзална юкъахула волавелира Хьажа, Дала къайле тайойла цунна, иштта цаьрга Ӏадика а еш. Керчанна цхьана соне а яхана, тӀетесна хӀума а йоцуш, йижарна Ӏуьллуш Эсеттана тӀе а вахана, гор охьа а лахвелла, Эсеттана тӀехула куьг хьаькхна элира Хьажас, Дала къайле тайойла цунна: «Эсет, ша махках а ваьлла, хӀокху вай болчу доьзале хьайн кхочуш болу дуьненан бала Дала декъал бойла хьан. Кхана Ӏуьйранна дуьйна схьа дуьненан бала бу-кх хьуна тӀекхочур болуш. ХӀорш массо а хьайл хьалха дӀа а верзийна, тӀаьхьаюьсур йолуш ю-кх хьо», — элира Хьажас, Дала къайле тайойла цунна. Хьажа неӀарга Ӏедал а деана, доьзал белха а беш, и тхан да ма вигийша бохуш, и къематде ца хӀоттадайта, шен вешица Мовсарца ара а ваьлла, ша лаца догӀуш долу Ӏедал новкъа дуьхьал аравелира. ХӀара шиъ лаца доьлхуш ду-кх вай аьлла, цара Хьажа дӀавигира. Дала къайле тайойла цунна, Дала маьрша юха а валойла иза. Ӏуьйра ламазан маьждигехь молла кхайкхина, самабевлла хьалхара ламазаш дешшехь, маьждиге хьаоьхуш хиллера Хьажеран доьзалш цул хьалха. Оцу дийнахь кхайкха везачу хенахь шайна молла кхойкхуш ца хезча, хьуна молла кхойкхуш хезний, хьуна хезирий аьлла шайна ца хезча, шайн ламаз эцна маьждиге дӀабахара Хьажеран доьзалш. Оцу чохь Хьажий, Мовсар а ца карийча, оцу маьждигана хьалха дӀа а хӀоьттина, Церан доьзалийн маьхьарий девлира белхар даьлла. Тхо самадовлале, тхо тӀаьхьа хьежош, тхо делха а деш ца ваха ваха-кх шу шиъ. Тхо хьанна тӀетевжар ду техьа бохуш. Иштта церан доьзалан маьхьарий хьевзинчохь Хьажин ши йиша, Мати, Хьаптий, шайн ши ваша гӀо хилар билгал а даьккхина, хьехош хезна йолу церан доьзало хьоькху маьхьарий ла а ца делла, эртан коьрта елха а йолхуш хьала а яьлла, дӀайоьллина шайн ненан Хеди кош-марзах хьерчаш йоьлхуш: «Баба Хеда, и хьан ши кӀант, шайн шинне доьзалш тхойшинне къинхетам бан, тхойшинна а битина вахаваллаш ву хьуна. ДӀаволавелла хьуна. Боьлхуш бу хьуна церан доьзалш. Ненера пурба а доцуш, ши кӀант ваха йиш йоцуш валахь, ма лохьа цу шинне пурба, ма вахийтахьа и шиъ», – бохуш. Мати, Хьаптий шайн ненан Хеди кош-марзах хьерчаш елха а еш, доккха къемат де а хӀоттина вахана-кх и Хьажий Мовсар. Шена дукха безарш баланашца зуьйр бу ша аьлла-кх Дала. Дала хӀокху дуьненан дукха баланаш лайтина-кх Хьажига, Дала къайле йойла цунна. Дела везар марзонах кийра а бузош, Дела хьехорца вуьзуш, Дела хьехорца, Далла Ӏамал ярца гӀуьттуш. Кхин дуьненан мел йолу мерзонах хервелла, ма гӀийла воьхна хиллера-кх хьо, Хьажа. Дала къайле йойла хьан. Дала къайле хаза йойла хьан. Дала къайле цӀана йойла хьан, Хьажа. Оцу веза хилла волчу Дала цу шинне кхачийна болу дуьненан бала декъала бойла. Оцу веза хилла волчу Дала и шиъ махках а ваьлла, церан доьзале кхаьчна болу бала декъала бойла. Дала тахана вай паччахьо Делан къинхетамца схьа цӀа берзина болу церан доьзале хӀокху ДегӀастан чохь бакъо латтайойла. Дала царна Ӏен а, баха а маршо лойла. ВалхьамдулиллахӀи роббил Ӏаламин. Баркалла. Вай тӀаьхье Мартан кӀоштара веана волу жимахо схьакхойкхур ву хӀокху метте юккъе. ЛадугӀур ду-кх вай кху бусулба динан дозалла аьлла йолчу номинаци, и хӀун дийцар дахьаш веана хӀокху метте. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала шен дуьхьа дойла вай тахана вай кхуза кхетар а, Дала беркате дойла. Вай дуьйцур ду Делан гергарчу нахех лаьцна, Делан авлияашех лаьцна, Дела реза хуьлийла царна. Дала боху шен сийлахь Къуръан чохь: أستعيذ بالله. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله العظيم. Дала боху шен сийлахь Къуръан чохь: баккъала а шен гергарчу нахана, авлияашна, цхьа а кхерам ма бац царна, гӀайгӀанехь хир ма бац уьш. Баккъала уьш бу-кх уьш, шаьш Делах кхера ма-беззара кхера а кхера, шаьш Делах теша ма-беззара тешаш. Дуьнен чохь, кхана догӀур долчу къематдийнахь а кхаъ бу-кх царна. Баккъала а Делан дош хийца да ма вац, ма йоккха хилла йолу декъало ю цаьргахь. Пайхамар боху шен къудси хьадисехь, صلى الله عليه وسلم: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. Баккъала а, шен гергарчу нахана инкарло йина волуш волу къонах, и милла а валахь а, Дала ша цунна тӀом кхайкхина ву боху-кх, Дала ша тӀом кхайкхина волуш волу саг, цунна цхьанна а агӀо толийла дац-кх. Хьовсийша, ма хаза боху Ӏеламнаха, ма хаза билгалдина вайна Ӏеламнаха. Вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, моз хилча, цу моз тӀера охьаоьхуш долу тӀадамаш авлияаш хир бара-кх, Делан гергара нах хир бара аьлла-кх цара. Хьовсийша, оцу гергарчу нахана юккъехь ву-кх Дала вайна дика дина, вай махка ваийтина волуш волу, вайна дукха везаш волуш волу, вай цунна тӀаьхьа дезаш долуш волу Илсхан-Юьртара Киши Хеди воӀ Хьажа, Дела реза хуьлийла цунна. Иза ву-кх и Хьажа, ша вуьйдучу хенахь, ша вогӀучу хенахь, ша хиъна Ӏаш волуш, ша тевжина волуш, Дела хьехор дицдийр доцуш верг. Дела хьехош хилларг ву-кх и даиман, и вай Хьажа хьагинарг а, цунна даиман Дела хьехор дагахь лаьтташ хилла-кх. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Цхьана шахьарахь Ӏаш цхьа къонах хиллера, гӀийла миска стаг хиллера и. Дала къайле йойла Киши Хеди воӀ Хьажа, цига вуьйцуш хиллера, зерат дан цунна. Цунна лолахь Ӏаш волу къонахчо аьллера, хьолада вара иза: «ХӀай шен лолахо, хӀай шен дика ваша, баккъала а хьо волчуьнга и миска стаг веача, хаам бахьара ахь шега. Ахь цуьнга хаам байча, Ният дара-кх ша шен кхочушдан дезаш аьлла. Ша хоуьйтур ду хьуна, элира, цхьа хан-зама яьлча, Дала къайле йойла, Киши-Хеде ваха хьажа веира-кх. Иза веана дӀавахира, дӀавахинчул тӀаьхьа шен лулахо волчуьнга вахана, цу лулахочуьнга элира-кх цо: «ХӀай шен лулахо, хӀай шен дика ваша, боккъала а ван а ма веира со волчуьнга, боккъала а дӀа а ма вахира иза, къинтӀера валахьара хьо шена, амма хьо тӀаьхьа кхиъча, тӀаьхьа-м кхуьур вара хьуна цунна», аьлча, шен дин хаьхкина тӀаьхьа вахара иза цу къонахчунна. Салам-маршалла хаьттира цо хьаже. «Делера салам-маршалла ду хьуна, хӀай миска стаг», аьлла. Салам-маршалла хьаийцира устаза. Салам-маршалла хьаэцначул тӀаьхьа цу къонахчо элира хьаже: «ХӀай миска стаг, боккъала а ният дара-кх шен, и ният кхочушдахьара ахь, духа а ма тохахьара ахь шен ниятах ша. Боккъала а хьуна дала кийсан чохь кечдина дуьненан даьхни дара шен, и даьхни шегара хьаийцахьара ахь», аьлла. Устаза хьаийцира цуьнгара и, сагӀа а дира цо. ТӀаккха хьовсийша устаза аьлла долу дешнаш, ойла елаш. Боккъала а ма хаза аьлла-кх устаза: «Ша хӀокхе ван а веана, юха ша хӀокхера дӀавоьдучу хенахь, хьан говран ларий ладоьгӀур ду-кх ша. Боккъала а аса хьан говран ларий ладегӀа ма ца лаьара шена, хӀара соьгара сагӀа дан юхане хьайна духа дерзадахьара ахь», элира. Ма хаза доккха масал ду цо вайна гайтинарг. ХӀунда ду хьуна аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен сийлахь хьадисехь ма боху: «إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى». Баккъара а хӀора къонахчун Ӏамалш шен ниятиг хьаьжжина ма ду, баккъала а хӀора къонахчун ша динарг хир ду. Устаза вайна гайтина масал мичахь ду? Ша чуьра араволучу хенахь, ша йохка-эцар лелош валахь, ша зерате вуьйцуш валахь, баккъала а Делан дуьхьа, элчан дуьхьа ният гучудаккхар ду-кх, баккъала а ният дар ду-кх. АллахӀ Дала Ша сийлахь Къуръан доссийна вайна, оцу Къуръанан тӀаьхьадазар лойла вайна, и Къуръан дезар лойла вайна. АллахӀ Дала вайх къинхетам беш пайхамар ваийтина вайна, иза везар лойла вайна, цунна тӀаьхьадазар лойла вайна. АллахӀ Дала Ша Шен гергара нах бахкийтина вайна, цу гергарчу нахана тӀаьхьабазар лойла вайна. АллахӀ Дала вовшех дезар-дашар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين. Жуьжин дегӀашхой, шуна цу шинне а кӀоштара веанчу шинне жимахочо бусулба динан дозалла аьлла йолчу номинаци дийца деана долу дийцарш, хьехам а схьахезна шуна. ТӀаккха аша мах хадор берг иза, цу шиммо а и дийцар хьадуьйцуш, церан корматалла ю-кх. ТӀаккха вайна иза хьалха Шуьйта кӀоштара веанчу жимахочо дийцар дийцира. Цо и дийцар хьадуьйцуш, цуьнан корматалле мел мах хадош бу аша? 5, 4, 5, 5, 5. Баркалла. ТӀаьхье ТӀехьа-Мартан кӀоштара веанчу оцу жимахочо и дийцар хьадуьйцуш, цуьнан корматалле мел мах хадош бу аша? 5, 4, 5, 5, 5. Баркалла, Дела реза хуьлда. ХӀинца тӀекхаьчна йолу номинаци халкъан самукъане забарш, дийцарш аьлла ю. ХӀинца вай жиммал самукъадала а, дийла а йиш хир ю. Вай хьалха Шуьйта кӀоштара баьхкина болу кегийрхой схьакхойкхур бу хӀокху метте юккъе. Хьовсур ду-кх вай цаьрга. Ва, Дела, ма дика ду! Тахана-м КетӀано хьокхуш хьалхара меттиг сан хирг ю, Селхана а Разият бохуш боллехь, сол хьалха белира-кх. Дера, тахана-м бер бац хьуна. Дера, беза ас ка тоьхна сайн нуй дӀахьакха. Э, хӀара маймал тахана соьл хьалха ма даьлла, ша цхьа дика зуда ю моттича. Ӏуьйре дика хуьлда хьан, Бекист. Дала езийла. Э, хӀара ши саьрмаг тахана соьл хьалха ма баьлла. Ас кхуьшна дан дезарг-м хӀинца дийр ду. Апчи! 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 Ӏуьйранна хьан хӀара ши еанехь, нуй хьаькхна-м хьалха со ели. Разият, хӀун боху ахь? Бекист, ва хӀун боху те ахь? И вай маьрйиша араяллай, сайна хезна цхьа хӀума ца дийцича, со ца Ӏало-кх, хьан тӀе хилийша. Хьадийца. Вай дехьа урамера Бийкатой хӀусамда веллий ма хаьа, шуна хаьий? Хаьа дера. Цхьа миска вер вон иза. Вер. Цига ка дехнера со. Йоьлху Бийкато, йоьлху. ХӀуъу дичи дӀа ца сецна-кх. ТӀаккха цигара зударша элира-кх Бийкатойга: «Ва Бийкато, ма елхахьа, товш ма дац, хӀусамда велла бохуш йоьлхуш». ТӀаккха Бийкатос хӀун эли хаа дезара шуна? ХӀун эли? Хьадийцахь сиха. Вай, елха муха ца йоьлху со? Суна ша ца везачу хенахь, ядаийна елхий цо со. ХӀунда суна ша веза веллачу хенахь, вала а велла елхош ю-кх цо со. Иштта эли-кх Бийкатас. Вай дакъаза ма ялхара. Им дитахь, цига кадехана вай лулар Айзан цу дина ца хаьа шишне. Цхьалар йоццург дина хир ду-кх цо. Хир ду, хир ду. Бийкату гӀер ара дакъо хьалтийсина йоьхьаш хилла-кх. ТӀаккха шена уьш ган ма гинни, дӀакатоьӀ цхьаъ чета дуьллина лачкъийна-кх. Кад чу яхча, йоьлхуш хилла Айзан, йоьлхуш хилла. ХӀуъа дичи а дӀа ца сецча. ТӀаккха муха четарехь гучу ма даьлли? Бийкатос аьлла-кх: «Ма елха, ма елха. Юьхь гучу даллалц йилхича, тоьар ма ду». Вай, нийса аьлла-кх цо и алам. Ва, шу лела. Са хиллай урам новкъа эладиташ дуьйцуш. ДӀа гӀуллакх дац шу? Хаза йоӀ, тхо-м кетӀаной хьокхуш дара. Хаза йоӀ, хьо маре хӀунда ца ю? Цига а яхана, простой рядовой хуьлучул шуна тӀехь командир хилар гӀоле хета суна. Дилачех чу гӀо шай-шай гӀуллакхаш де. Ас бийр вон чу болх. Вай тӀаьхье ТӀехьа-Мартан кӀоштара баьхкина болу кегийрхой схьакхойкхур боху метте юкъе. Хьовсур ду-кх вай, вай самукъадаккха а жюригара шайн лакхара баллаш яха а, уьш хӀун дийцарш дахьаш баьхкина хӀокху метте. Оффай, къанъелча, сан карара бер болуш ца хилла-кх хӀара нуй. Алпату, чохь юй хьо? ХӀа? Со паргӀат елла-кх шуна. Чохь ю сан майдац, хьан чоь яьлла? Ва дадай, мачан эхкхитанахь кху чохь, хьа? Вай дера, со мийца балхара цӀа еана, цхьа жима хӀумаш дӀасаеа ас бохуш яллар. Делла, ахь хьокхуш болу нуй, цӀий дала бес бийцан нуй ян бац теша? ХӀун нуй? Вай, хьуна ца хеза? Дехьа ураме Ӏаш волу Идал бес больницехь аьлларг. Вай дера ца хеза-кх, хьан дийца? Цхьана дийнахь больницехь Ӏуьржа хилара операци. ЧӀогӀа мохь хьоькхуш хилла ва, аш суна зудчун цӀий доьттан бохуш. Лоьрашна кӀорда а вина хаьттан. Ва хьуна гӀа оха зудчун цӀий доьттан я ца доьттан? Идал бес бара боху, суна муха ца гӀа, хӀо меттахь Ӏуьллуш нуй хьакха дог дохуш хуьлу-кх со. Вай, ма тера ву-кх и Идал би, шен девашах. Цо Ӏабдалле кӀанте аьлларг хезний хьуна? Ца хеза. Цхьана дийнахь новкъахь лаьтташ хилла Идал би деваш. Ӏабдалле кӀант хилла-кх машенахь хьавогӀуш. Цкъа куьг лаьцна сацийна, шолгӀа куьг лаьцна сацийна, кхозлагӀа Дела мукъалахь хӀинца-м сацор ю хьуна аьлла, эцу некъа юккъе а хӀоьттина сацайтан хилла-кх. Ва валлахӀи, хӀинца-м чу ца хаьа вахь, хаза ма дацара аьлла чу хаийна, важа хӀара чу гӀиъна дукха чӀогӀа оьгӀазван и 120 воьдуш хилла-кх. Ва шен кхеравеллачу воккхачу стаг кешнийн кертал тӀе а эккхаш бара боху. Ассалам Ӏалайкум, кешнийн ахлов! ХӀокху кӀен дог-ойла хийцалахь, кхана Ӏуьйранна вай цхьаьна хир ду-кх хьуна. Уй, цо и сан дерг эр а дара вара. Алпату! Йоху шу, йоху шу! Вай Дела, хӀинца хӀара хӀун дахьаш йогӀу шу те? Шу шу хӀун дуьйцу кхузахь хӀинца со а йоцуш? ХӀинца хьуна ша дерг хаа дезаш-м дац. Со-м шуна дийца анер, цхьа хӀума хезий шуна? Ширвани шен несана аьлла. Вай, ца хезна, хьан дийца? Ширвани пхоьалгӀачу кӀанта зуда ялийна, йоккха йолу нус янкъ и мардена дӀагайта. Хьажа, дада, ма хаза а, дика а ю хӀара аьлла. Шен суьлхьа хьовзош Ӏаш волчу Ширванес кхин хьала ца тоьуш бара боху. ГӀуллакх долуш, оьзда а йолуш елахь, хаза а, дика а ю, амма и шиъ шийца дацахь, хьан накъост ю-кх хӀара? Вай, ма дика а аьлла-кх цо, ма догӀуш аьлла-кх цо. Дитиш, кхин цхьаьнгге гила дугӀиш. Собар делаш, собар делаш. Со маре тоьшчиг мара цхьа да йо еш ма яра. Дала ала дугӀа. Вай, Дела, со а ма яра шуьра чекхъяккха еш, хьажахь дицделла-кх суна. Вай, хӀокху шиммо хӀун дора? Делахь шуна дийца ас, зуда хилла шен помидораш, наьрнаш банкеш чу а йоьхкина, уьш подвал чу дӀа а хӀиттина, шен паргӀат яьлла Ӏаш. Цул тӀаьхьа цхьа ши де а даьлла. Тохь! Тохь, хьанехь гӀовгӀа хеза, делахь, ма хаза далош нускал дуй аьлла вайн несо. Эцу дӀане хьо цӀийндас бара боху. Делахь, зуда, Дела хаза дӀа, доссам вай подвал чу доссош дуьйна. ТӀаккха, жуьнан дегӀашхой, шуна а цу шинне кӀоштара баьхкина болчу кегийрхоша дийцарш дуьйцуш, ладоьгӀуш, самукъадоьлуш Ӏийна-кх вай. Хьалха Шоьтара баьхкинчу кегийрхоша дийцарш дийцира вайна. Цара дийцинчу цу дийцаре мел мах хадош бу аша? 5, 4, 4, 4, 5. Баркалла. ТӀаьхьа ТӀехьа-Мартан кӀоштара баьхкинчу оцу кегийрхоша дийцарш дийцира вайна. Цара дийцинчу цу дийцаре мел мах хадош бу аша? 5, 5, 4, 4, 4. Баркалла, Дела реза хуьлда, Шарип. Юха ахьа 5, 4 къастам йина-кх. Дуьйцур дарий ахьа, и цхьа балл къастар бахьана дара? Делахь вайна, вай цецдохуш дукха забарш гина вай, хӀинца церца дуьсчахь цхьа жимма ледара хийтира суна шинне. Делахь и шиъ вовшах дуьсчахь, хала дара суна къасто, ТӀехьа-Мартан тӀехь баьхкинчара йинарг жимма гӀоле хийтира-кх суна, цхьа жимма керло хийтира-кх суна. Иштта сайна хетарехь къастийна ас иза. Ловзар жимма цхьа жигаралла алсам йолуш иштта хийтира-кх суна. Баркалла. ТӀаккха вайна дагадогӀу хӀара таханлера къовсам дӀаболалучу хенахь вай тӀетоьхна хан ю. Шайн куьйга говзалла гойтуш, цу шинне кӀоштара еанчу цу тобанашна юкъара цхьацца декъашхо билгалвоккхуш, вай охьахьежайра-кх. ТӀаккха хӀинца вайна тӀекхаьчна-кх и номинаци. Вай хьовсур ду-кх цу шинне кӀоштара вай куьйга говзалла гайта аьлла, шайн корматаллаш схьагайта охьахаийна йолу цу шинне йоӀа хӀокху сахьтана чохь муха болх бина. ТӀаккха вай хьалха Шоьтан кӀоштара еана йолу йоӀ хӀокху метте юкъе схьакхойкхур ю. ХӀара АллахӀ аьлла, юкъахь, тӀадам юкъахь диллина сурт ду ас. Вай дӀабаханчу мархи баттахь вайн мел сатийсар вайн гина, и яамана вайн оццул мацделла а дацара вай. ХӀара хин тӀадам, хӀара вай кийра даххалц. Цундела хӀара дилла лиира суна. ХӀара айса беш болу белхан цӀа и Делан цӀераш билгалъяха лууш. Иштта беш бу ас. ХӀара ас, туьти ду вай, хӀора и туьти хьаоьцу, и тӀетоьгуш ду иза. И атта болх а бац и, цхьа жимма нийса ца дилча и туьти, и рисунок галйолу. Цундела сайн ма-хуьллу нисъяла гӀертам гӀиртира суна, цхьа жимма со галъяьлла нисъяла хилар къинтӀера довлу суна. ТӀаккха ТӀехьа-Мартан кӀоштара еана йолу йоӀ. Гайтал ахьа айхьа хьайн куьйга говзаллица бина болу болх жуьнан декъашхошна. Юра оха даимана хила вайн нохчи. Куьйга къажа а бина, чу биллина бу, и куьйга къажинчу дика хуьлу и, хӀунда аьлча машинкица къажа бича, и юргӀа ата а лой дӀаболу, а куьйга а дина хилча, хьайна 10 шарахь, 15 шарахь, юха-юха и тӀаргӀа битта а буьттуша, лело мегаш ду хӀара. ХӀара ас кху музей чу далур ду. ТӀаккха жуьнан декъашхой, шуна а цу шинне кӀоштара еана йолчу шинне йоӀа шайн куьйга говзаллица бина болу болх схьагина. Хьалха Шоьтан кӀоштара еана йолчу йоӀа гайтира-кх ша бина болу болх. Мел мах хадош бу аша цуьнан говзаллина? 5, 5, 5, 5, 5. Баркалла. ТӀехьа-Мартан кӀоштара еана йолчу йоӀа шен куьйга агӀа а эхха юргӀа гайтина-кх шуна. И эса меттахь кхочуш ду-кх. Цо шен куьйга говзаллица бина болчу белхан мел мах хадош бу аша? 5, 5, 5, 5, 5. Баркалла. ТӀаккха таханлера къовсам ма болабелчхьана, жуьнан декъашхоша айеллаш йолу баллаш ягаръеш, вовшахтухуш, охьахиъна Ӏаш, соьцара проект дӀахьош йолу Яндиева Хадижа яра. Хадижа, дуьйцур дарий ахьа хӀинца муьлха кӀошт хьалха ю, муьлха кӀошт тӀаьхьа ю, муьлхачу кӀошто моццул балл яьккхина? Ас дӀакхайкхарехь цхьа ши дош эр дара ас. Ер вай музее гулъеш йолу хӀуманаш, хӀинца вай итоговый передача йолчу хенахь, я синмехаллаш чекхъяьлча, вай хӀокхунах выставка йийр ю, тӀаккха музей чу ерш хьагулйийр ю вай. И цхьаъ ду, шолгӀаниг хӀинца тхо вовшийн дуьйцуш Ӏийра, и кехат пондар номинаци. Цул мехала хӀума дац аьлла хета суна хӀокху номинацешна юкъе, хӀокху туре юкъе. Я вай кху шарахь я дӀайолалучу хенахь синмехаллаш, цхьацца номинаци хийца езарх, хӀун дийр дара вай аьлла, тхан хӀинца волчу министрес Хож-Бауди Даевс дага а довла, я номинаци хӀокхо дага а яйтина, вайна юкъера кехат пондар дӀаболуш бу. кехат-пандар юкъабаккха беза. Цундела кехат-пандарца мукъамаш аьлла, и первый, уггар хьалхара номинаци йира оха. ТӀаккха ас элира, вай кехат-пандарш ма дац дом культурашкахь, я лакха хууш стаг а ма вац, вайна хаа ма яц, шу кхо бутт бай аьлла. ХӀума дац, доцчунна ша пандарш эцар ду, и номинаци юкъаяккха аьлла. ХӀинца и юкъаяьккхинчул тӀаьхьа хӀоьттина долу сурт шуна гуш ду. Кехат-пандарш массо а районашка хӀунда вац аьлла ша чекхваьлла, доцчарна эца а ийцира, Веданан районана ийцира, Нажи-Юьртана ийцира, кхин а масийтта районашка ийцира, кхин а эцар долуш ду и пандарш. ТӀаккха хӀинца и зудабераш ваццалц бӀаьрахьежар долуш, хаза Ӏамийна пандарш долуш, и чӀогӀа хаза сурт эттара, цунах и дуьйцуш Ӏаш дара тхо. Дела реза хуьлда дакъа мел лаьцначунна. Хож-Бади, хьуна Дела реза хуьлда оццара царна и пандарш эций гӀуллакх динчу. ТӀаккха хӀинца вай жюрис бинчу балхана вай вовшахтехча, я баллаш хӀуттуш долу сурт иштта ду. Шатой, 144 балл, 144. Ачхой Мартан, 139 балл, 139. Баркалла, Хадижа, Дела реза хуьлда. ХӀинца таханлера къовсам а чекхбала герга бахана, суна къаьстина а Дела реза хуьлда ала лаьа хӀокху хосуьртахошна, хӀунда аьлча тхо тахана тӀедаьхкина хьеший ду, тхан амалшка ца хьоьжуш, тхо сомадаккха хилча хӀокху меттахь тхоьца латтарна. ТӀаккха хӀинца таханлера хӀара къовсам а вай чекхбалуьйтур бу-кх, хӀокху метте юкъахь дика хазачух а, хелхар мукъам а беш, хелхавала дог-ойла ерг а хелха а валойтуш.